Felly, newn ni holi rhywfaint. Felly, pam o'ch chi wedi penderfynu bod eisiau dechrau cyfieithu'n anffurfiol? Wrth arwen byddech chi'n neud, ydych fe? Na, beth wnaethon ni rhyw 5 mlynedd mewn siŵr nôl. Gyda'r Steddfod Llanarch, mae'r adran gyfyngedig yn digwydd cyn yr adran agored ac ar gyfer disgyblion ysgol Llanarch. Mae canran uchel iawn o'r disgyblion hynny yn dod o gefndiroedd di-Gymraeg, lle jyst ddim Cymraeg ar yr eilwyd. Felly bydde'r rhieni a llethyr mewn gys yn dod a bydden nhw ddim yn siarad Cymraeg. Ac felly, benderfynon ni, wel una yw'ch chi'n mynd lawr ar hewl o'r cyfieithu wrth arwen, a bod hwnnw yn cyfeirus fel sydd cael ei ddweud yn barod, neu oedd yn opsiwn arall. Ac fe nath Cymdeithas Eisteddfodau Cymru gynnal rhyw gwrs, debyg y beth o Tywel Llawn Siwr Tiginau, jyst i wybod beth oedd y dechnoleg gyda'r gael. Fy'n ar y cwrs ni ar Steddfod dilynol, fe benderfynu fe dreialu ni. Ac fe oedd yn tipyn o fynd ar gael yr offer cyfieithu, felly o'n i'n eistedd yn y cefn, a hollol anffurfiol, o da fi ddim profiad cyn hynny, heblaw beth o'n i wedi wneud yn y cyfarfod neu'r cwrs rhyw awr yma, i gyfieithu beth oedd yn digwydd cael ei ddweud o'r llwyfan. A do'n i ddim yn cyfieithu gair y mair am funud, dwi ddim yn, ac wedyn ni, ond rhoi syniad o beth oedd yn cael ei ddweud a beth oedd yn digwydd ac yn y blaen. A oedd pobl yn ddiolchgar, o'ch chi'n teimlo bod yr ymateb o pobl yn teimlo bod nhw'n fwy o'r rhan o'r... Wel, o'n i wedi hysbysebu bod yn offer cyfieithu ar gael, a oedd yr offer ar gael wrth y drws pobl yn dod mewn, ac yn y Steddfodau cyntaf yna yn bendant, fe nath nifer o bobl i dderbyn nhw, ac o'n nhw i'w werthfawrogi, ac o'n i hefyd, wrth bod fi yn cyfieithu, yn chwilo am ymateb hefyd, i weld a swaedden nhw yn gwrando. So am bellach, nhw'n cymryd cysgonau mas, wrth gwrs, bydden ni mewn funud yn trio cyfieithu calon lan, neu darn llefaru, felly bydden ni'n rhoi'r teitl ac yn y blaen, ond o'n i yn gallu gweld bod nhw yn ymateb yr hyn oedd yn cael ei ddweud. Ac ydy hynna'n rhywbeth sydd wedi parhau wedyn dros y blynyddoedd? Odi, mae wedi parhau ers ni ambell i blwyddyn, fydd yna falle 10-12 o'r offer yn cael ei mas. Weithiau wedyn lle 1 neu 2. Ac falle fyny fyddwn ni'n meddwl nawr wedi clywed am beth oedd y Llynas Ysgol am ti i fe cyfeillio oedd y dechneg hynny. Lle dde hwnna'n rhywbeth falle fyddwn ni'n gallu ddatblygu yn ystod, os nag os galw mawr am yr offer falle. Os gan rhywun cwestiwn i Catrin neu sylw os fyna? Sut ydych chi'n cyfieithu'r gair Eisteddfod? Eisteddfod? Fi'n gobeithio byddai pobl yn deall beth yw natur Eisteddfod. Dych chi ddim yn gweld y peryg, ydych chi'n cyfieithu, bydd y pobl na sy'n methu'r iaith Gymraeg byth yn dysgu. Gan bod ni ddim yn cyfieithu gair a mair, dwi ddim yn trio rhoi gwers Gymraeg, rhoi'r syniad o beth sy'n digwydd, a gobeithio, os fi ddim tystiolaeth hynny, ond gobeithio byddai hynny'n annog pobl i eisiau gwybod, wel, beth arall sy'n cael ei ddweud, i bod nhw'n colli rhywbeth yn y cyfieithu hyn, a bod yn annog nhw i ddysgu mwy. Felly rhyw fath o'r sylwebu fel o'n i'n sôn am? Mae'n fwy o sylwebu na diwen gyfieithu gair y mair. Ond oedd un blwyddyn, so ti ddim cyfieithu gair y mair, a beth tebyg i'r ddweud ysdi gynnau Owen. Sa'n cofio fe teitl darn oedd e, neu oedd e falle yn cael ei ddweud o fewn yr darn llefaru, ac oedd yn amlwg oedd y gynulleidfa'n chwerthin. Wel, y geiriad oedd caca mwynci. Dwi sy'n ngorau gyfeithiau, ac o'n i yn gweld pennau a cwestiynau chwerthin mewn ymateb i hynny. Wel, chi'n cael sefyllfa o'i fel ni, ond siarad o'r own byd yw i. Felly chi'n teimlo oedd e'n dipyn yn bwysicach i roi'r sylwebu ar y pryd na jyst gadael iddyn nhw i feddwl o dwi ddim yn deall beth sy'n mynd ymlaen fath o beth. Chi'n teimlo bod yna'n... Y dewis yw, y pobl sy'n eistedd yna a ddim deall beth sy'n ymlaen, jyst pan bod Sam bach ar y llwyfan yn cael ei bod nhw'n gwrando, ond wedyn ddim yn gwybod beth sy'n mynd ymlaen. Ne, mae gyda chi'r cyfieithu llyfurus yma o'r llwyfan, a dwi'n hynny hefyd. Wy'n ofan falle, a mae'r mersonol i hwnna, beth i'n meddwl, pobl yn ystod fyna meddwl, maen nhw'n gallu fe'n Cymraeg a Saesneg, wedyn maen nhw'n symud y Saesneg de. Ddim yn moyn gweld hynny yn digwydd. Neu os maen nhw'n gwneud yn Gymraeg a Saesneg, sy'n eisiau fi ddysgu'r Gymraeg, achos maen nhw'n mynd i weithio fi'n Saesneg. Ac felly dyna'r ffordd i ni wedi mynd amdani. A mae'n mor hwydd fi wedi offer cyfieithu gan Cered, tipyn pythefnos nôl, a wedyn ni'n casglu nhw di mercher nesaf, bardd o gyfer Steddfod, dydd Gwener a dydd Sadwrn. Arbennig, gwych! Os na'n rhyw sylw pellach felly i Catrin, pa mynd edrych o bod nhw'n meddwl hapus gyda? Diolch yn fawr. Os mae'n flin gen i, sori. Un beth rhoi iawn, os chi'n bwriadu sylwebu mewn Steddfod, mae'n mynd i wneud cyfrwydd ei Catrin yn llawer.
just meddyliwch yn frawr llaw, fel oedd Owen yn gweud am cwpl o geiriau falle byddai'n troi lan, achos beth nes i ddim wneud oedd wneud na. A mi gyfeithydd o ddydd i ddydd ar bapur, ond fi ddim yn gwneud dim cyfeithi ar y pryd o gwbl. A chi'n meddwl bod fi'n gwybod beth oedd beirniad, un o'r pethau cyntaf. Felly, fi oedd yn mynd rhwng henni. Neu Empire. Neu ffordd trwy'r ystafwan, o'n i wedi mynd ar app geiriaduron a ffyndes i mas. Dwi'n dweud o'r fagen ar y fi fyna. Dyna mas am beth. Mam beth iawn. Ni'n helpu, mae Cerin yn helpu mas lot o'r ystafod yn un o sylwedi. A mae fe'n dangos yn ôl beth o'ch chi'n gweud ynglyn â defnydd iaith. Mae lot o nhw dros y blynydde, chi'n gweld yr un bobl yn weddol reoledd, chi'n rhoi'r offer, fel yn y flwyddyn mars, dros 2 bedair mlynedd, maen nhw'n gweud na, dwi ddim eisiau fe heddi, dwi'n mynd i drial. So mae yna ddatblygiad i bobl sydd yn defnyddio nhw i codi hyder ynglyn â gwrando trwy gyfrwng bach. Sydd yn dda. Eiros oedd rhywbeth? Just o ran y peth Stelfon a darnau llefaru, ti'n rhoi crynodeb o'r darn llefaru? Do, fi'n credu fi wedi gyda darnau yr ysgol, byddai un flwyddyn fe ges i nhw o flan llaw, ac yn amlwg os o'n i moyn gwybod beth oedd y teitl, fel fi'n credu rhoi syniad teitl. A fi'n credu do, jyst i roi syniad crynodeb o beth mae'n bytio, beth maen nhw'n mynd i ganu neu beth maen nhw'n mynd i llefaru byty. A rhywbeth fel yna, chi'n gallu paratoi, a'r un peth cyflwynio'r beirniad, chi'n gallu paratoi hwnnw o flan llaw, achos byddwch chi'n gallu cael gwybodaeth yn byd pwy o'r beirniad o le maen nhw'n dod, beth yw hanes nhw ac yn y blaen. So mae yna rai bethau, a fel ti'n gweud geirfa gyffredin i Eisteddfod, fel ystafodwyr, chi'n gwybod y math o beth maen nhw'n mynd i weid, rwy'n llefaru glir neu bod y nodau uchel yn achosi problem. Wel, pethau fel yna, chi'n gallu paratoi chydig o flan llaw. Diolch yn fawr iawn i Catrin, diolch yn fawr.